Awe ta un dia historico. Nos tin e grato placer di presenta oficialmente e Asociacion Psicologo Arubano Uni. Esaki no ta simplemente un asociacion profesional mas. Esaki ta un movemento pa transforma y dignifica e salud mental na nos isla. POW a nace den un momento coyuntural, dia 14 di juli 2023. E dia ey un grupo grandi di psicologo a asisti na un reunion na DVG pa scucha e proposicion di e ley nobo di ARUBIG pa psicologo. Locual a resalta tabata alarmante. E concepto di e proposicion aki, e concepto di ley aki tabata exclui e gran mayoria di psicologonan Arubano cu no tin un registracion BIG di Hulanda. Mesora nos a reacciona y forma un grupo nucleo pa vocifera nos preocupacion directamente y na un nivel mas halto. Despues di e entrega di un carta na september 2023, nos a logra un reunion clave cu e minister di Salubridad Publico e momento ey, meneer Dangui Oduber. Dia 1 di februari 2024, nos reunion a tuma lugar cu e minister y den reunion ey nos a presenta nos puntonan di preocupacion cu ta den e curason di POW. Nos a protesta contra e imposicion di e concepto y e opleiding GZ Psycholoog di Hulanda. Un titulo crea na Hulanda aña 2000 y cu kier usa awo na Aruba como un argumento pa exclui nos mesun profesionalnan local. Nos a boga pa e profesionalnan local cu a studia den nos region, Caribe y Latinoamerica, pa nan wordo reconoci y valora, en bes di wordo trata como inferior den nos mesun pais. Nos ta defende esnan cu ya ta trahando pa decadas den area di cuido di salud mental, cu nan diploma den regio y cu awor nan ta sinti nan posicion mas cu nunca menasa.